إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشار الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فهي وصية الله للأولين والآخرين
قال تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وهي وصية الرسول صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة فبتقوى الله يصلح الأفراد والمجتمعات وبها تكثر الخيرات وتستجلب البركات قال تعالى ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات سورة الأعراف أم على دلي إن مملا تنو كاولا نيواندون أم دمين على فلا كان دمنا كتاب بلا أم يين على فلا كان جنوم يافا أم على دلي أكان بكشي كمان يكون تورما إن على مغامون كنا ولدي كنا فعلا كان بلا جنين كنا ni ala mo mi fili fana kana mo ga foy to tigila am ala de ala kana fili o ko fambe sheria ka jira ka fo bato ma shiti mini bato ka fo ala subhanahu wa ta'ala am be sheria ka fo muhammad ibn abdullah ala ka jona ala ka chidendo o ko barma islameo ala ka jon mbe sarangana mi ke nyira ye ani awye o dala isranye am be ka sala nye ala ye sarangana min kɛ fɔlɔmɔgɔw ye ani an minnu labanmɔgɔw ye o de ala ye siran ye o de fɔra bɛɛ ye ko bɛɛ ka sira ala ɲɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale ye sarangana kɛ ahlu kitabu ye minnu kɔnɔ aw ɲɛ ani aw fana sarangana ye jumɛn ye ko bɛɛ ka sira ala ɲɛ sarangana kuma in ala kɛra ka kumakan fana b'a la sallallahu alaihi wasallam a ka hiji laban na a ka kutuba dɔ la a ko usikum bi taqwallah me sarangana min kaw ye sarangana kɔrɔ ye me kuma laban min fɔ ye ka sɔrɔ ka sa o de ala ye siran ye ani ɲɛmɔgɔ lamɛn ni ɲɛmɔgɔ kan labato ni kira ka sarangana kan ye a ka hiji laban na o mara ye siran ye de b'a adamadenw dilan ni y'a mɛn dugu in kan ɲi dugudenw kan ɲi mun b'u ɲɛ o ye ala ye siran ye ni y'a mɛn ni jamakulu in kan ɲi mun de b'u ɲɛ ala ye siran ye ni y'a mɛn ni dugu in hɛrɛ ka ca ni dugu in barika ka ca nin du in hɛrɛ ka bon mun de bɛ nana ye ala ye siran ye hali bɛ barika se dugu ma a bɛ barika se jamana ma a bɛ barika don du fana kɔnɔ ka da ala ko kuranɛ kɔnɔ ko dugumɔgɔw ko n'u sɔnna ka limaniya ka tila ka sira ale ala ɲɛ k'a bɛ hɛrɛ bɛɛ dayɛlɛ ka hɛrɛ surun kan ni dugumɔgɔw sɔnna ka limaniya ka sira ale ala ɲɛ jamana min mɔgɔw mana sɔn ma k'ale bɛ hɛrɛ dayɛlɛ ka hɛrɛ surun kan ka da ka hɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ bɔ ala de bolo ala k'an siran ala ɲɛ balimala silamɛw an ka bi walanda bɛna kuma min kan a nafa ka bon kosɛbɛ ni ala sɔnna ma fɛn dɔ don an bɛɛ mago b'a la an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ an mago b'a la an si la an mago b'a la fana an garijɛgɛ la an mago b'a la an denw na an mago b'a la an furumusow la an mago b'a la fana an ka suman duntaw la an mago b'a la an ka ji min ta la an ka mago b'a la fana an ka dɔnni na an mago b'a la an ka baaraw la hali an ka sanni feere an mago b'a la k'a don bɛɛ la an tɛ se ka kara kɔ an ka foyi la an ka ɲɛnɛmaya ko foyi tɛ se ka taa n'ale tɛ o ye jumɛn ye o de barika ye barika an bɛna kuma o kan ni ala sɔnna ma ka d'a kan n'i y'an ka ɲɛnɛmaya jateminɛ an mɔgɔ kelen kelen an bɛɛ k'a lajɛ k'an ka wagati lajɛ an bɛɛ k'a fɔ an ka lahala bi cogo min na bi barika tɛ foyi la an ka ɲɛnɛmaya bɛnna wagati ma barika tɛ foyi la o tuma n'an bɛ o jateminɛ kuma barika tɛ foyi la wa an bɛɛ b'a dɔn fana an mago bɛ barika la fana an b'a kuma fɔ an ka sigidaw la an b'a kuma fɔ ɲɔgɔn yew la an b'a kuma fɔ an ka ɲɔgɔn jɛrɛ fɛn bɛɛ la k'a fɔ k'an bɛ barika ɲini ala fɛ ala ka barika don an ka kow la nka o n'a ta barika tɛ ka sɔrɔ mun nana n'a ye o tuma n balima silamɛ min y'a fujuni yɔrɔ yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ alimalu walibanunu zinatul hayati duniya ko den ani nafolo ko diɲɛ ɲɛnɛma masiriw ye o kɔrɔ o de ye diɲɛ ɲɛnɛma jala ye an bolo an ka ɲɛnɛma ka se ka diya an bolo o de ye den ani nafolo ninnu ye o tuma dusukasi ye jumɛn ye o ɲɛnɛma jala in fana barika t'a la den minnu b'an bolo barika tɛ denw na an ka nafolo fana barika t'a la a bɛɛ kɛra mun y'an bolo kɔnɔnafili ni sɛnɛ munna parce que barika t'u la nafolo bɛ dɔ bolo
gela ba kan akon nafilelo asegna menaga nafule parce que muna barakatala demba bolo den chama mo ngoro bolo mais dusuka sibeli kuma kafaga parce que muna demunu ba bolo barakatula ala kan bala jele kishuma kuma na barakante ay ko ba de do oya akungo folo folo demunu be ala kuma ko yanga nyenyine ma jala yambolo ananga nafulo barakatulula kuma no kara nyine ma kara chugulisa nafulo be dembe nga barakatala nyine ma goyara ala kan bala jele kishuma flana jmo de furumusoy ala ko min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadatan wa rahma kale ga kabako ko do ay muso di amma muso nunu bora yere de la parce que muso bora che de la muso nunu dabo ko yujmay na ko na filani degunana na garla muso la hakli ga sigi ani muso nunu fana akanu ga do nyogona fana ay hina ga do nyogona ngabi o kara mu sisan hakli sigite muso kara fa sigi la ble kanu fana te ble fen yina muso la korna mi fo shite ble mu me sisan hinate nyogon kanute problème dama de be fongo nyogonya wala ngata tir la ngata furusa dama de be donc baraka be mi baraka to fanga tugune parce que muso dirama jora mi ngamo shita la ble nyogon sama nyogon kele abna lama ngata tir la ngata furusa donc baraka be mi donc baraka to la balmal islameo iba soro mo do farabe no kalula abe sara chamanta abe se ka wa keme million ngele nga kalbe ta sa mamna atado ka sarata islami fa be bara hal ni ayre ni nga war tara ma se ka foi fiye mun na no e parce que barakate na fulena baraka aya soro nga man baraka soro nyon fe mon balmal islam mi funa dal mo go jumay iba soro jago kala commerçant na fulo chamba bulo plasu ba bulo bitugu ba bulo abe na fulo soro nyema nga sigi nyon fanta on be de gunna na tseka na fanye mo shi sigi nyon be de gunna no fanta on fo etu bulo nga tsega mo gonye mo shie parce que muna na fulo ma bulo barakatala donc muna bala islameo baraka be soro islameo fango le nyini alete saraga bo ate nyine mo gola adoba ga nyine ma ke minar ba bulo hal misrikila tsega jo alai abtamin tono soro al chama dona nga saraka miliar ta bulo bangla ona fulo baraka be rajme donc barakatala ala kambe kisuma balmal islameo ba soro ando fana be aga nyine ma kono abe sangle san flateme iba soro donia mi bala salama la fo ma faraka kata sanu fo nyina ne nga e ga dina doni julu farla ga foi abe korna sura mi donga silna julu farla ka foi ma faraga dina famya ka parce que muna shimi ba bulu barka ma doala shimi ba bulu barka ma doala sangle san fla fo sandulu fo santan ni ya nyine ngabe suran jol don korane kono haka mi don santante mona kelma faraka hal aya kelma faraka o shi baraka borara me dine famyam babulu foi ma faraka fana kuma baraka boranga fem bala balmal islamu kuma balmal islami mi ra danger bay am tla ka nyine ngana be Allah hara Allah karago sallallahu alaihi wasallam la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afna adamaden kelen kelen lahara kiti sen ta ga da fiyewu an yɛrɛ b'a fɔ kiti siratu tigɛ fiyewu f'i ka ɲininka i si kɔnɔ i ye mun ni mun k'i si kɔnɔ i ka ɲinima kɔnɔ i bɛ ɲininka kelen kelen bɛɛ la tile kelen kelen bɛɛ a sekɔni kelen kelen bɛɛ ɛri kelen kelen bɛɛ ko i bɛ ɲininka bɛɛ la fo ka taa ban i ka ɲinima kɔnɔ o tuma ne ka ɲinima kɛra ni barika ma don a la i bɛna jaabi jumɛn sɔrɔ ka di ala k'an bala lajɛlen kisi ma balimaw silamɛw i b'a sɔrɔ an dɔw bɛ sigi doni kuma fɔra n'a fɔ majlisu la ka taa wajilu lamɛn a bɛ kutuba lamɛn misiri kɔnɔ nka a tɛ nɔ foyi bilale la hali n'a seginna denbaya kɔnɔ a tɛ se ka foyi fɔ denbaya ye k'a fɔ nin fɔra tan ale min ye karamɔgɔ ye ka denbaya kalan denbaya tɛ ka nafa foyi sɔrɔ a la diinɛ kɔnɔ o tuma ale ka mara barika jumɛn de b'a la barika foyi t'a la k'an bɛ kisi o ma mana balima silamɛw an k'a dɔn k'a fɔ kungoba de b'an ɲɛ lahara dɛ kungoba de b'an ɲɛ o tuma an ka ɲɛnɛmaya barika o de ala ko ye dɛ o de b'an dɛmɛ nin bɛɛ bɛ se ka barika sɔrɔ a bɛɛ kɛcogo bɛ ɲɛ an bolo ala ɲɛ siran ɲɛ kɔni ala k'o d'a ma o tuma balima silamɛw mun de ye barika bɔ an ka fɛnw na f'an k'o de ɲini k'o dɔn an bɛ sɔrɔ k'a furakɛ
parce que ni bana dona a furakɛli ka nɔgɔn mun de an fɛn minnu fɔ ko barika t'u la mun ye barika b'u la an k'o ɲini an k'o dɔn an bɛ sɔrɔ k'o furakɛ barika bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni barika in bɔra o kɔrɔ tɛ k'a tɛ segin ka na tun a bɛ segin ka na n'an y'a ɲini k'a bɔ kun dɔn o tuma min b'a segin ka tila k'o fana dɔn siga t'a la barika in bɛ segin ka na nka a tɛ se ka kɛ fo an k'a dɔn kun jumɛn na barika in taara ka b'an bolo de jamana min ye barika jamana an bɛɛ b'a fɔ Sénégal b'a fɔ ko fɔlɔ hectare kelen min bɛ sɔrɔ ko bi k'a tɛ sɔrɔ mun nana ye barika tɛ dugukolo la tuguni fo an k'a ɲini kun jumɛn na dugukolo barika in banna barika in bɛ segin cogo di fo an k'olu ɲini k'o dɔn walasa barika in ka tila ka segin ka na jamana in tun bɛ cogo min na a ka di cogoya min na bɛn tun b'a kɔnɔ karama tun b'a kɔnɔ hɛrɛ tun b'a kɔnɔ o bɛɛ banna bi mun kama parce que barika de bɔra jamana in na mun ye barika bɔ an ka jamana na fo an k'o ɲini k'o dɔn ka tila ka barika in lasegin o tuma fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye kasratul ma'asi ala ko ta fanga ka bɔ jamana in kɔnɔ fo ka dama tɛmɛ walima ɲɛnɛmaya kɔnɔ o de ye kunba ye min ye barika bɔ fɛn bɛɛ la ala ko ta fanga ka bɔ o de barika bɔ fɛn bɛɛ la ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam innal abda la yuhramu rizqu bi zanbin yusibuhu adamaden ala b'i jɛ garijɛgɛ dɔ la sɔrɔ dɔ la mun nɔfɛ i ka ala ko ta dɔ nɔfɛ i kun kan ka 100 sɔrɔ bi i ye boliboli dɔ kɛ 100 kan ka sɔrɔ bi ala b'i jɛ a la mun na i ala ko ta dɔ kɛ bi jumu b'i jɛ ka garijɛgɛ la i kun kan ka place ba dɔ sɔrɔ bi koyi faama b'i bila place ba in na mais ala ko ta dɔ kɛ ala b'i jɛ a la o kama o kumana barika bɔ mɔgɔ la a bɛ sɔrɔ mun nɔfɛ teliyala o de ala sɔsɔ ye ala ko ta ka teli ka barika bɔ mɔgɔ ka ko la ala k'an kisi ala ko ta ma ibnul kaymin ko a ka kitabu la da wa dawa ko ala ko ta bɛ barika bɔ mɔgɔ si la adamaden si ni ala ko ta kɛ bɛ barika bɔ i si la ala ko ta bɛ tila ka barika bɔ mɔgɔ ka garijɛgɛ fana na hali dɔɔninkɛla ka dɔɔni ala bɛ barika bɔ a la ala sɔsɔ kama i ka baara fana baara dumanba in baara in ka di nka baara bɛna lafi bolo mun b'a kɛ ala bɛ barika bɔ a la mun kama ala sɔsɔ kama adamaden ka alabato fana barika bɛ bɔ a la mun kama ala sɔsɔ alabatola ŋana a bɛ se ka bari ka fari faga ten cɛsiri t'a la bilen mun y'a s'a ma ala sɔsɔ balima silamɛw o kumana bakuruba la an ka diɲɛ hɛrɛ ani an ka lahara hɛrɛ barika bɛ bɔ a la mun kama o de ala sɔsɔ ye n'an ye ala sɔsɔ to yen o kumana siga t'a la ala b'an ka fɛnw barikaya o y'a fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye o fɔlɔ filanan ye jumɛn o de ye al-ghish wal khida ɲɔgɔn namara ni ɲɔgɔn janfa o fana bɛ barika bɔ an ka fɛn bɛɛ la ɲɔgɔn janfa ɲɔgɔn namara n'o fanga bonyana an yɔrɔ dɔrɔn an ka barika bɛ ban sanni ni feere sira fɛ an ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ dulonnen bɛ mun na ɲɔgɔn janfa ɲɔgɔn namara danaya tɛ yen bilen n'i taara mɔgɔ mɔgɔ la n'i n'o jɛra ka baara kɛ a bɛ n'i janfa wala a b'i namara o tuma barika bɔra baara la société bɛ sin ka bi mun t'a la parce que ɲɔgɔn janfa ɲɔgɔn namara de b'a kɔnɔ société ba in bɛɛ kun taara la ko fanga b'a la mun b'a bi ɲɔgɔn janfa ni ɲɔgɔn namara ala bɛ sin ka barika bɔ a la société bɛ sin ka bin ten o kumana an balima silamɛw ɲɔgɔn janfa ani ɲɔgɔn namara o ye baara filanan ye min ka teli ka barika bɔ ko la sabanan ye jumɛn ye haramudun b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ka ɲɛnɛmaya sigilen bɛ haramudun kan surtout ala belebeleba ye jumɛn ye o de ye riba ye gɔrɔkɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ gɔrɔkɔ baara ala bɛ barika bɔ a ka fɛn bɛɛ la ala ko kɔrɔna kɔnɔ yamhaqullahu riba wa yurbi sadakat mɔgɔ mɔgɔ bɛ gɔrɔkɔ dun k'a bɛ barika bɔ ka fɛn bɛɛ la mɔgɔ bɛ saraka bɔ ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye ala bɛ barika don de ta la ko de sankɔrɔta donc gɔrɔkɔ dun o kɛra jamana ye commerce taala ye mɔgɔw t'o filɛ kojugu ye bilen ka taa wari ta banque la gɔrɔkɔ sira fɛ ka baara kɛ n'a ye mɔgɔw t'o filɛ kojugu ye bilen o de bɛ ka barika bɔ commerçants ka nafolo bɛɛ la bitigi falen bɛɛ sɔnnenba ye nka juru min b'a kana n'i y'o b'a ka wari la i b'a sɔrɔ juru de i b'a sɔrɔ foyi t'a bolo mun b'o s'a ma gɔrɔkɔ dun ala k'an bala lajɛlen kisi ma a naaninan ye jumɛn ye mɔgɔ min mɔgɔ ka nafolo dun ka sɔrɔ a ka hakɛ tɛ ka mɔgɔw namara k'u ka nafolo dun dɔw ka baara y'o ye jago sira fɛ ale ka baara ye k'i kunsigi mɔgɔw kun de k'u ka nafolo ɲagami o fana kelen bɛ ka barika bɔ jamana in fɛn bɛɛ la kuma ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam halisa dɔ la faman ya'khudhu malan bihaqqihi burika lahu fihi ni mɔgɔ ye nafolo min nafolo ka hakɛ ala b'o ka nafolo barikaya ka nafolo ɲini ni tiɲɛ ye namara t'a la janfa t'a la gɔrɔkɔ t'a la bingani t'a la k'i kunsigi mɔgɔ kun t'a la ala b'o ka nafolo barikaya ala kɛra le forme siban
wa man ya'khudhu bi ghairi haqqihi ni mogo mi ye nafolo minɛ ka sɔrɔ nafolo ka hakɛ tɛ a bɛ ka mɔgɔw namara ka mɔgɔw janfa ka nafolo minɛ o sira fɛ ka masali lazi ya'kulu wala yashba o bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka dumuni kɛ nka a tɛ fa a bɛ ka suman dun k'a dun a tɛ fa e bɛ ka mɔgɔw namara ka miliyari sɔrɔ nka halisa e bɛ ka boli nafolo nɔfɛ parce que i tɛ ka fa a sɔrɔ cogo de man ɲi bon n balima silamɛw a duurunan ye jumɛn ye natabaya ani wasabaliya o y'a duurunan ye mɔgɔ min nata ka bon a tɛ wasa a ka ni bɛ diɲɛ de ka kiriri a ɲɛ tɛ foyi la fo n'a kɛra diɲɛ ye o fana bɛ barika b'a la mali ka ɲɛnɛmaya la ale tɛ foyi fɛ fo n'a kɛra diɲɛ ye n'i y'a ye kɛlɛ la ka fɛn min dɛmɛ diɲɛ ko don n'i y'a bannen fɛn min na diɲɛ ko don lahara ko t'a ka ko la o t'a ka kalikili la ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ma o tuma o fana bɛ barika b'a la mali ka ko la ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ma a wɔɔrɔnan ye jumɛn ye o ye minnu tɛ sɔn jagabɔ ma nafolotigi tɛ sɔn ka jagabɔ o fana bɛ barika b'a la mali ka fɛn bɛɛ la ka d'a kan don o don ala kɛra ka kuma na halisa la sallallahu alaihi wasallam mɛlɛkɛ fila olu bɛ kuma don o don kelen b'a fɔ ala ma ala mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka saraka bɔ bi ka hinɛ fantanw na bi n'a ka nafolo ye o ka nafolo dɔ bila a nɔ na mɛlɛkɛ kelen b'o ɲini ala fɛ don o don sɔgɔmada fɛ kelen b'a fɔ ala mɔgɔ o mɔgɔ b'a yɛrɛ minɛ a tɛ sɔn ka hinɛ fantan na kusɔn o ka nafolo barika ban wa mɛlɛkɛ fana bɛ amina fɔ han k'o dogo jaabi ala b'a jaabi fana o tuma minnu tɛ saraka bɔ o tɛ hinɛ fantanw na o tɛ sɔn jagabɔ ma mɛlɛkɛw b'u danga don o don u ka nafolo ko barika ka bɔ a la u ka nafolo tiɲɛ siraw bɛ dayɛlɛ hali ni miliyari b'a bolo a b'a dɔn ko mun na ala ko tɛ ko mun ye a bɛ taa don siraw de fɛ ka nafolo bɛ tiɲɛ nka mɔgɔ min t'a ka dɔgɔ n'a bɛ hinɛ fantanw na ala b'o ta bugan a bolo k'o ta barakaya ala k'an ka nafolo barakaya ala k'an dɛmɛ ala k'an kɔrɔta ala ka barika don an si la ka barika don aw baara la aqulu qawli hadha wa astaghfirullah min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da balmal islamu an kene nga soli kala kala sallallahu alaihi wasallam ala ka jom ango fembe barka ko ana ango nyini ngo don o kuma no dona barka be segin chugo di ango fana don o kuma femba tam se ka barka nga singa la soro o folo folo jumay bodi ala israel namba fe barka min gwara nga kola anga barawla an shiwla anga nyine mala anga dine bato chugola namba fe barka nga sing ame fem folo folo min nga bodi ala israel فسألوا قرر الله أن هذا القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ألا قد دكمو نولي مننا كسر على علانية قال به هير بولسان فكا شروكا كتلاك بركة دكما كلها وباس من ببني أشوف لفنا بركة سجن سرا فلا فلا على سرانية دي أو لو استقاموا على طريقة لسقيناهم ماء غدقا كوني مغو كلنا سرا كلنا على كسرا abe jibo duguma kolo jigoro ka apoy ka duma ku gas mambe nyenay ka baraka do fembe dugumana ko be min bulu folo folo ala nisranye wodi baraka nyini sira folo folo nanye ala nisranye ke katla ka klin ala ka sharia ka klin ala ka dine kala kala ka sunna ka kechugola ame men nyini baraka ala ambasoro baraka be sin sisan sa ala de bolo ayan jala mun kama angala soso nan segina ko fana baraka singa tla ka dama nula sa anga herebe chaya hala nga jamana fitna be singa banti nan segina alama ko flana njumay kam mago jo ala ka kuma kan qur'ana ka qur'ana ta ko sangura ta fembe sanfe ka qur'ana qur'ata ta'liman wa ta'alluman ka qur'ana kala nga don an yele ka wuli ka joko ka tla ka mago fana kala qur'ana nanyo ke sala be baraka dona kala ka kuma kan qur'ata fembe sanfe alako wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun korne fe kala tinga baraka dalade fattabi'uhu la'alakum turhamuna na tura korne ko kala be hina wala na korne tasa ko blanye fe ala be hina na mana baraka fa ka 600 korne de do ananye se korne mo mana sabana ujme ka sakfur la fo chaya ka ya faina la fe ka chaya korajme
anye munu ala kota mo ka nimisa wala ka singo ala yafa ko ren ngo on ta ke ble an nimisara barka be singana sisan ameka kota munu ne kulu dabla ka nimisa ka tubi ka sakfula cha ala ko fakultu istaghfir rabbakum innahu kana ghafara taga yafa ina ala fe nu ngasurana nabi yafa ina ala fala bi yafa fana nabi yafa fana be sanse ka chogola sisan ka san shuru au kan aga nyobi nye kababe nye suma bela jele menye ani fana kashi au shibi jya ka tafe dobe fara ga shiuga aga na furo fana bitia aga furo bela jele menye fana nga condition aga ya fana la fa ka tubi jugo kolo munu be kulubla kanyine madla kala alanya barka be singisa chugola ya sabana ananna ode dugo fana ka chaya ka dugo chaya yoro kerengere ne wula misri konna dugo jabi yoro ye ka dugo ke misri konna ona ani ala yoro munu ga yoro bawara wiye misri konna ko fe ni bo kene ka ibi ala wuli ka barka ni ala fe ina fo magana nyo wala munu tara hijila madina nyo wala arafa nunu mina nunu musalfa nunu le yoro barka lo ye ni bo kene ka dugo ka barka ni ala fe ani yoro jmen tukuni yoro munu ni wati mi fa wakati barka le ondo sumole wakati barka bo konna na kalo kono nala isumulo jamogom nyana ibe ala wole ka dugo ke kosebe ka barka ni ala fe wala kalo mun be ko la harama kalo siru franchela kalo ani silba kalo ani muharram kalo ani rajab kalo we la harama kalo ye ala be dugo jabulu kono kosebe o ko fe juma do mi nama kono o fana do yi ala ka do mbado ala be dugo jabulu juma do fe walma suut lale sabay laban kala fayri fafe o fana wakati ala be jabili kala o ma ngamba ma wakati ga ko kala wala wakati ala ba jabi baraka min borambolo ala ba singana anona balmal islamo anga sori kala kala sallallahu alaihi wasallam ala kala man salla alayya marra kuni mo salla ala ka shiye kele doron ala be soli ka shiye tan anga sori kala kala sallallahu alaihi wasallam mana ala kara boni mo solla ka siye kila ala be solla ka sheta anana riwayat ala ibn majah ko nana chere ko ala kara sallallahu alaihi wasallam ko ne ba fe ka mi ngeni me dugo ke me nga dugo wakati tla fly tlange ke dugo ye nyira ye tlange ke ka solli ke kan ni dugo ye minuti tan sa ka duru ke solli duru ke dugo ya ere ala kara ko yuzita fa huwa khairul laka ni do fara tlanche ka ko de ka sayima akola kramina nga dugo wakati tla sabai katla flage soli e kan katla kelenge dugo ye nyira ye ina fo ka soli wakati cha kra ko zita fa huwa khairun laka ni do fraga sa ko de hera ye akola krama mina ke chuko na be dugo re dabla nyira ye pew ni mina dugo ke be soli fo ko bla placila kra ga mania ke te ga nye here la here kala ba be la ngadima o manganji anga soli ke kosebe kuma be anga soli ke krak ande ba na faso ande ba here so imana soli ala krak ala rabi soli ke kan soli ra koraj me on ne ba fa nga koraj ko ne mon kisi bala krak o ta koraj amana re me soli koraj ki man ala krak buya ana man tu nyuma ko fo dan so nyemu be ala re krefe kala krak buya jira ulula o mani ala krak soli ke kraka o nyogo buya be jira meleko ala ke fana mo bay ala yoro dafa mu ala yoro ke fana ko fulu nyana o te here bay be kan wonyini kabe ma sa fole ka bunya be ka jira dan fana mu ala koroj o te ka kuna jata ma shewa do sole ni ne nan sole kan de ba here so nan bana ka ke o ko so krako mo mo te sole kale ka ko le bakule be ga jona iyere to be kire de je here la ala kan bla ke kisuma mangane ala fala ka baraka do nga fe bla jina ala mo ko na baraka wa tawfiki aw fara hadi wa taman nasibi allahumma barik lana fi a'malina وأعمالنا وفي أزواجنا وذرياتنا وفي أموالنا وفي أوقاتنا وفي صحتنا وعافيتنا واجعل يا رب العالمين مباركين أينما كنا ومن عرف لك بركة دان شيولا لك بركة دان مسولا كبركة دان ديونا كبركة دان نفذلا أنا وقتولا أنا كني على كبركة كني على أنا لافيا كبركة دولا على كبركة دو أنا أمرك فانفا على كهنا على كان سبتي وآخر دعوانا
an alhamdulillahi rabbil alamin kum ila salati yarhamukumullah. الله أكبر الله